Hamren Rongsopi ward number 1 pen ward number 7 angkang kedo arat aphan hum 180 PMAY-U ahemso kekim kerang ponji aphan MLA Rupsing Teron arideng pen kangpu pon. Assam Chief Minister pen adontin ahemtun aphan kedo thirthip ahem kapanong Hamren Rongsopi along phongthom Assam Govt pen nangkapale ahemso kedamtang Therepo niphai kethom arni Hamren Multi Utility Building Conference Hall along lakha 20 Baithalangso MLA Rupsing Teron alohi sarpo arideng pen ingpu pon. Labangso PMAY-U ahemso kekim kerang ponji aphan aron atang Hamren Municipal Board Vice Chairman Hetsing Rongphar lapen Mohon Kathar atum pen kachetong arat do-an aphan than pachini. Halapu Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon angbong ke-ongdung havar arat keledun thekthe arat do-an setame jutang jubat katalon dun angthek amethang ahavar along Karbi pindeng sumpot kachingthang dunji aphan Socheng VDC Chairman Roman Pator pen choningri pado pon. Khei aphan choningri abangke lapulo, abangphutin ke itum abangso Taralangso platform along ke kedo setame ledun dedet, ledun un thai thiraji apotsi laso respect abangke la festival arui abangke Karbi Anglong arat mate Karbi arat nahok le do, pini Delhi le do, Mumbai le do setame alangtum bahira ha Karbi atum setame jutang jubat pindeng sumpot pen bojar hat bojar le damnon, ma meeting le damnon, ja nahok le dam setame laso ajutang aphan ke respect pen amat itum. Kachetongdun alohi sarpo MLA Rupsing Teron, Hamren Municipal Board Vice Chairman Biren Tisso, HMB Vice Chairman Hetsing Rongphar, Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman Richardson Hanse, Augustine Hanse pen chenglok ongdung arat chetodunsi ingsamjin pen mei pajut pon. Lapen aso se ladak prabjik pen keklem pon pen puthot laso kelongji pakai itum ladak aphan kachek aphan pon. KYF aphuthak asapso aphuthak le? Ha? KYF along Karbi Anglong. Oh, KYF ke along matumi pen chengbomlo kan. Lapen tarik 1 arni, 1 tarik 1 arni. Aning sang baji 3. Ada bang Chief Minister program do. Chief Minister program kadokave abang ta ladak alangli. Lasi pini ladak kampu pon dun ding pen danglo. Lapen hala toy train pen danglo. Kaprek kaprek alangli kampu pon dun pon di. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.